depi 2012, kan mo'nn vinn dan Miss Mauritius, mo'nn gagn enn gou pou sa bann zanr de konkour la, e mo rev sete al a linternasional, parski mo kone ki laba mo pou gagn enn lexperyans ki pou permet mwa grandi e konn plis lor lemond e ki pou ed mwa vreman aport enn diferans. Alor, o debi, pa ti fasil, e mo'nn prefer pa rakont lapres mo bann pepin laba, parski la negativite pa ti pou aport nanye. E o debi, mo ti santi mwa vreman inferyer pou dir zot, parski ena bann powerhouse ki ti pe vremem prime, mem lakamera, sete touzour bann pei for, toultan Moris ti deryer. Me erezman pou le head to head, mo'nn resi fer mwa remarke. E si o debi, kan pa ti pe montre nou vreman bann ti pei dan Lafrik sirtou, mo ti revolte, zanr mo ti revert back, zordi mo pa ti pou la. Okontrer, mo'nn res trankil, se sa ki fer ladiferans. E la, zordi, gras a sa, nou pe briye. E le head to head, li pas vreman bien, mo'nn zis dir seki ena lor mo leker, ki mo anvi fer, kote politik, e tou, li pas vreman bien. E mo'nn resi gagn sa challenge la, parski se enn preparasion depi 2012, kan mo ti reponn kestion pou lapremier fwa dan Miss Mauritius parmi le sis finalis, mo pa ti resi reponn kestion, e depi sa zour la, mo'nn dir momem ki zame mo pou res trankil devan enn mikro e mo'nn fight pou toultan resi reponn, koze e et mwa-mem. Alor, lexperyans ti vreman magnifik, mo'nn dekouver boukou atraver bann tifi, e seki pli tous mwa, se ki ena boukou tifi kouma mwa ki nou ena bann mem bi, sirtou de fer lapolitik pou sanz lemond otour de nou. Nou ena bann mem kalite e sa li vreman extraordiner, trouv enn partaz kiltirel kouma enn partaz sosial. E laba, mo'nn gagn boukou lide kouma mo kapav aport enn soutien a lorganizasion de Miss Maurice, bien sir, a Lil Rodrig osi, e dan lemond de lamod isi a Moris, kouma nou kapav servi sa pou nou fer bann trik sosial, pou nou ed lasosiete. Parski et Miss, se pa selman porte lakouronn e lesarp, me pou mwa, et o servis dezot e vreman aport enn sanzman. Je vais laisser venir ce qui vient. Je fais confiance à Dieu et j'aimerais bien continuer dans ce domaine du mannequinat, du monde des Miss, parce que vraiment, égaliser la beauté et l'intelligence, c'est quelque chose qui me passionne maintenant et j'aimerais faire de ça mon métier. Et pour moi, faire de la politique inclut ça aussi, parce qu'on est au service des autres, on est un public figure qui doit servir et mélanger politique et Miss et mannequinat, c'est quelque chose que j'aimerais vraiment peaufiner et faire ça ma carrière.